דינסטאג יתרו תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם בעיקר שו ת גרויס כבוד מקבלים זיין די גאנצע חשובע עולם היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי יעקב זיידא שליט א, דומץ דקהל צמח צדיק וויזשניץ וויליאמסבורג רעדט מען וויכטיגע הלכות וועגן מלאכת בורר בשבת, וויזשניצער דיין שליט א. ברשות אלע אידן האבן מיר דא הלכות בורר, נאכדעם זאגן עפעס א ברכה פון שבת, בורר איז א וויכטיגע מלאכה בורר, דער משנה ברורה זאגט אסאך פאלן אדורך אין בורר, בורר איז א שווערע מלאכה, מען דארף פונקטליך וויסן, קען אריין קלייניקייט עובר זיין אויף דעם, מען דארף האבן, דארף אמת אז שטייט די גאנצע הלכות שבת אז מען דארף לערנען, אז נישט האט מען טעות, אבער בורר איז א ספעשל זאך, בן איש חי זאגט זייער שארף אז מען דארף לערנען הלכות בורר. די כלל פון בורר וואס איז דא, איז דא אזוי. וואס מען מעג, ס'איז דא אמאל וואס מען מעג יא, איז דא אזוי, איז דא אין א כלי טאר מען בשום אופן נישט, נישט נישט צו ווייסן נאר אוכל מתוך פסולת, נישט פסולת מתוך אוכל, טאר מען בשום אופן נישט אין א כלי צו מאכן, מיר זעהן מיט די צייט מיר זעהן, ס'מעג וואס מעג יא זיין, איז דא אוכל ביד. טייטש, מען מעג ארויסנעמען עסן פון א פסולת מיט די האנט אויף צו עסן גלייך, אזוי שטייט לאלד, דאס איז די, מען זאגט איל משולש, איל איז אוכל, יד, לאלתר, די דריי זאכן דארף זיין אז מען מעג מאכן בורר, אבער אויב מען מאכט עס נישט אויף לאלתר, מען מאכט עס אויף נאכמיטאג למשל, אפילו אין שבת אליין, מיינט נישט אויף נאך שבת, אין שבת אויף מארגן, אויף נאכמיטאג. איז מען חייב אויף בורר. אויב מען מאכט עס מיט א כלי, וואס הייסט א כלי? א כלי איז דא אזוי, איז דא כינים ותמחוי ברענגט די גמרא אראפ, אדער כברה, כברה ותמחוי הייסט עס, און כינים איז נאר א, נאר טייטש אזוי, כברה ותמחוי איז עובר מן התורה, דאס איז ממש בורר, דאס איז אויף דעם געמאכט געווארן, הייסט כדרכו און ס'אסור, כינים איז. איז א מלאכה שאין צריך, איך נישט קיין איך מיין ס'איז א כלאחר יד, ס'איז נישט די סדר אזוי, מילא איז מען נישט עובר איז נישט עובר מן התורה, ס'איז נאר א איסור איז דא, ס'איז אזוי ווי כלאחר יד, יעדע זאך כלאחר יד איז אסור. אבער דאס איז נאר אמת אריין מיט די צייט, שטייט אין משנה ברורה דאך אלעס אז כינים ותמחוי למשל בורר זיין פסולת מן האוכל אדער אויף שפעטער איז אוודאי חייב, ס'איז נישט ערגער ווי יד. ס'איז לגבי כלי, דארט וואו ס'איז נאר די כלי מחייב, למשל אוכל מתוך פסולת, דעמאלטס איז איז כינים, ווי הייסט נאר, איז א איז א הייסט עס הייסט עס נישט קיין הייסט עס כלאחר יד איז מען נישט חייב, פאר ס'איז נישט ממש כלאחר יד זאגט די משנה ברורה, איז אויף אנדערע אופנים ווי ס'איז חייב ביד איז חייב דארט אויך, על כל פנים אזוי איז דא. פסולת מתוך אוכל איז אסור אויף אלע פאלן, איז אבער אוכל מתוך פסולת איז מותר לאלתר אויב מען וויל עסן דאס גלייך יעצט, וואס איז פשט גלייך יעצט? איז אין די רמ"א זאגט אז מען מעג עס פארן סעודה, לאו דווקא ממש בשעת'ן עסן, אפילו פארן סעודה מעג מען אויך, דא ברענגט ער אראפ דער ביאור הלכה ברענגט ער אראפ דעם ספר פון. ספר ירושלים, עפעס א ספר, ער ברענגט אראפ פונעם ירושלמי איז משמע אז ניין, אז מען טאר נאר בשעת'ן עסן ממש מעג מען בורר זיין אפילו אוכל מתוך פסולת. אזוי זאגט די משנה ברורה, אבער מען קען זיך פירן ווי די רמ"א, די רמ"א זאגט בפירוש אז מען מעג יא, אויב ס'איז סמוך לסעודה. פון אונזער גמרא ברענגט אראפ א גר"א וואס ברענגט א ראיה פון אונזער גמרא אז מען מעג אפילו סמוך לסעודה אויכעט. איז מעג מען בורר זיין אוכל מתוך פסולת. יעצט אזוי, וואס וואס טייטש סמוך לסעודה? וויפיל איז דאס סמוך לסעודה? דער מגן אברהם זאגט למשל לגבי די זעלבע שאלה טוחן למשל פארן עסן מעג מען סמוך לסעודה, נישט קיין טוחן דעוף חיטים אבער אנדערע זאכן וואס מען מעג טוחן זיין מעג מען סמוך לסעודה, וואס מיינט סמוך לסעודה? ווען מען גייט ארויס פון בית מדרש אהיים קומען דאס הייסט סמוך לסעודה. אזוי ברענגט אראפ די מגן אברהם. פארדעם הייסט נישט קיין סמוך לסעודה, טאר מען עס נישט מאכן. ס'טייטש די ווייב איז אינדערהיים, טאר זי נישט אנהייבן צו מאכן די אלע זאכן למשל איין מיט ציבל מען קוועטשט צו אזוי, נאר דווקא ווען מען גייט שוין ארויס פון בית מדרש דעמאלטס הייסט סמוך לסעודה. וויפיל איז די צייט? וויפיל הייסט סמוך לסעודה? וויפיל קען זיין די צייט? אמאל קומט ער פון היים פון שפעט, פון דעם ער גייט ארויס פון בית מדרש ביז ער קומט אהיים געדויערט לאנגע צייט, וויפיל די צייט? איז דא וואס זיי לערנען חזון איש איז מחמיר א האלבע שעה נאר, אבער דא וואס זענען מיקל א שעה, שטייט אין פון מגיד לטל. אדער אפילו דא דער משה תשובה זאגט אז ס'האט נישט קיין גבול וויפיל די פרוי דארף האבן צו די סעודה מעג זי אנהייבן צו בורר זיין אוכל מתוך פסולת. יעצט אבער פסולת מתוך אוכל טאר מען נישט פארשטייט זיך יא, אוכל מתוך פסולת מעג מען בורר זיין פון דעמאלטס און ווייטער. וואס איז די דין אזוי? ס'איז דא אמאל וואס זי גרייט אן אוכל מתוך פסולת פאר די סעודה, אבער שפעטער האט זי מחליט געווען אז זי וויל נישט עסן די סעודה, צו עסן נאכמיטאג, מעג עס טון, טאר עס נישט טון, וואס איז געשען דא? זי האט בורר געווען אוכל מתוך אוכל אוכל מתוך פסולת צו ניין? כ'מיין אויף צו עסן לאלתר. בשעת'ן טוהן האט זי בורר געווען כדי צו עסן גלייך, שפעטער האט זי חרטה געהאט, ניין, צו עסן נאכמיטאג. איז אזוי, דער משנה ברורה ברענגט אראפ אין ביאור הלכה דעם פרי מגדים, לכאורה קיין איסור תורה קען נישט זיין דא, ווייל ער האט שוין געטוהן פריערט, בשעת ווען זי האט געטוהן אלעס איסור תורה ווענדט זיך בשעת'ן טוהן. מה בשעת'ן טוהן האט זי דאך געטוהן אויף יעצט צו עסן, אפילו אבער מ'טאר נישט א איסור איז דא זאגט ער אין פרי מגדים. דער משנה ברורה אליין זאגט ער ווייסט נישט ווי ער נעמט עס איז דא א איסור, איך מיין אין שער הציון זאגט ער עס, ער ווייסט נישט ווי ער נעמט עס איז דא א איסור, קען זיין פארוואס א ראיה, ברענגט ער זיך א ראיה, למשל אז איינער האט זיך געזעצט אויף א פלאץ ווי ס'איז דא א הערש אינעם אינעם אין א שטוב, ער האט נישט געוואוסט בשעת ער האט זיך געזעצט, האט ער שפעטער געזאגט ס'איז דא א הערש אינעווייניג, מוז ער שוין נישט אוועק גיין. פארוואס? פאר יעצט לכאורה איז די ראיה נישט אזוי שטארקע ראיה, ווייל דארט טוט ער גארנישט בשעת די צווישען אינעווייניג און ער לאזט נישט ארויס, די צידה איז נאר צו זאגן אז מען טאר נישט פאנגען, אבער מען דארף נישט ארויסלאזן א זאך וואס איז אסור געפאנגען. אקעי, אבער אונז האבן לכאורה ברענגען א אנדערע ראיה, לכאורה דארף מען פארשטיין טאקע וואס די חילוק איז. שטייט אין סימן שי"ח איז דא אז איין מען טאר נישט קאכן שבת, ווייסט דאך יעדער איינער, יא? וואס הייסט געקאכט? געקאכט הייסט אז ס'ווערט געקאכט כל צרכו, על כל פנים כמאכל בדרסוה, אבער ס'מוז ווערן געקאכט, אויב ער נעמט עס אראפ אז איינער וויל קאכן, ער האט געקאכט, און ס'איז נאכנישט געקאכט געווארן, מען נעמט עס אראפ פאר ווען ס'ווערט גוט צום עסן, אדער אפילו מאכל בדרסוה על כל פנים, האט ער נישט עובר געווען. נאר אוודאי האט ער דארף ער תשובה טון ווייל ער האט געוואלט טון א עבירה, אבער אויפן איסור האט ער נישט עובר געווען ווייל ס'איז נאכנישט געקאכט געווארן. עס קומט אויס די קאכן איז נאר דווקא ווען. ס'ווערט געקאכט, יא. איז וואס די דין אויב ער לייגט טאקע ארויף נאר אויף אויפצואווארעמען? ער וויל ארויף לייגן אויף אביסל אנצואווארעמען און ער וועט עס אראפנעמען פאר ס'זאל ווערן געקאכט, ער קלערט אזוי, ער טוט גארנישט קיין איסור מן התורה, כ'רעד מן התורה טוט דאך נישט קיין איסור, יא. דאך אזוי שטייט שולחן ערוך ער טאר עס נישט לייגן אפילו ער וויל עס נישט קאכן, ווייל כ'האב מורא ער וועט פארגעסן עס צו דארט לאזן. נו וואס הארט מיך צו פארגעסן? בשעת ער האט געלייגט האט ער דאך געלייגט אויף היתר האט ער געלייגט אז נישט צו קאכן, נו וואס הארט מיך אז ער האט פארגעסן עס איז געשען א געשעעניש, לכאורה דעם פון דעם, גוט וויבאלד דאס לייגן קען געשען אפילו ער האט עס שוין געהאט, טאר מען עס נישט טאר מען עס נישט לייגן, און מיט און שפעטער שטייט בפירוש אויך דאך אויב האט יא געקאכט אויף אזאן אופן איז געקאכט געווארן טאר מען עס נישט עסן. און לכאורה דארף מען פארשטיין וואס די חילוק צווישן דעם וואס דא ביי בורר איז האב איך נישט מורא, אויב איך זאג ביי בורר איז אויך אסור אז איך אויף שפעטער אוועקצולייגן אזוי ווי די פרי מגדים זאגט איז אויך עפעס שווער, פארוואס האב איך נישט געזאגט לכתחילה טאר איך נישט בורר זיין אויף יעצט ווייל קען זיך חרטה האבן זיין שפעטער אזוי ווי דא האסטו מורא אז לייגט ארויף אויפן פייער אפילו ער וויל עס אראפנעמען איז נישט קיין איסור, דאך אזוי טאר איך נישט ארויפלייגן, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ער וועט פארגעסן ער וועט עס אראפ און ער וועט עס נישט אראפנעמען און ממילא וועט ער עובר זיין, די זעלבע זאך דא אויכעט, קען זיין וועט ער זיך וועט ער מחליט זיין אויף שפעטער וועט ער נישט וועלן עסן. לכאורה על כל פנים זעהט מען פון דעם אז וואס מען האט נישט חושש געווען דערויף דא, פארוואס דארף מען טאקע וויסן וואס די חילוק איז, יא מען האט נישט חושש געווען, פארוואס? ווייל דא איז דער שם בורר איז די טייטש נאר ווען ער מאכט עס נישט לשם אכילה נאר לשם עפעס אנדערש. ס'איז דרך אכילה בכך. ס'איז נישט פשט איז אז די בורר מעג מען יא. ס'פשט איז אז ס'איז נישט קיין בורר, בורר איז נאר די טייטש ווען ער איז מברר נישט לשם אכילה, לשם אכילה הייסט דרך אכילה נישט קיין בורר, מילא קומט אויס ווען ער לייגט כדי צו עסן יעצט אפילו ער לייגט עס אוועק שפעטער, קיין איסור תורה איז נישט דא, אבער אין תשובת רב פעלים איז ער מברר א איסור דרבנן יא דא אז מ'טאר נישט אויף אזא אופן עס מאכן. איז די כוונה אזוי דא דא. אמאל איז דא אז אוכל מתוך פסולת איז אויך אסור אפילו לאלתר, למשל לאמיר זעהן א דוגמא, כ'מיין נישט יעדער האלט אזוי אבער זעהן, ס'איז דא ווייטער אין סימן ש"כ, למשל איינער קוועטשט פירות, קוועטשען פירות מאכן סחיטה איז א איסור פון דש, נישט קיין איסור בורר, יא, פירות וואס מ'קען עסן איז א איסור פון דש, אויב איינער האט בוסר, בוסר איז די טייטש נישט געצייטיגטע טרויבן. יא, און ער קוועטשט עס אויס, איז איז א מחלוקת צוויי דעות אין שולחן ערוך, איין דעה אין שולחן ערוך אז דאס מעג מען אויך אריין קוועטשן און נישט קוועטשן אויף דעם אין עסן אריין מעג מען עס אריין קוועטשן, פארוואס ווייל ס'איז מעיקרא אוכל השתא אוכל, ס'איז גארנישט געשען קיין שינוי זיין דש, און איינער זאגט ניין, מן טעם אז מען טאר נישט קוועטשן קיין בוסר אפילו אין אוכל אריין, פארוואס וויבאלד ס'איז נישט ראוי לאכילה איז דא די בורר. ער קוועטשט אויס די משקה פונעם זאך וואס ער קען נישט עסן, מילא איז דא בורר. לערנט די טורי זהב און דער עולת שבת, אויב ער וויל גלייך ווי הייסט נאר עסן, ער וויל עסן דערפון, איז נישטא קיין בורר, פארוואס בורר מעג מען דאך אויף צו עסן לאלתר, אזוי ווי מ'האט דאך פריער געלערנט, טייטש אויב ער קוועטשט דעם בוסר איז דער משקה וואס קומט ארויס איז א. בורר נברר געווארן פונעם פון פסולת, פארוואס מ'קען דאך נישט עסן די בוסר, איז מילא אוודאי איז דא ברירות אוכל פון דאס, און מילא אויב ער וויל עס גלייך טרינקען מעג ער, אזוי די טורי זהב, ווייל ס'איז לאלתר אוכל מתוך פסולת מעג מען לאלתר גלייך טרינקען, גלייך מעג מען לאלתר, אזוי די טורי זהב. און עולת שבת, מגן אברהם קריגט זיך דערויף. ניין. דער טעם איז פארוואס מען מעג אוכל מתוך פסולת האבן מיר געשמועסט פריער, ס'איז דרך אכילה בכך, אזוי עסט מען. מען קען דאך נישט עסן מיט קיין שמוץ, אזוי עסט מען, דערמיט מעג מען עסן דרך אכילה. אבער דא וויבאלד ער מאכט א גאנצע מלאכה פארדעם, ער קוועטשט אויס, דאס הייסט נישט קיין דרך אכילה, ממילא מען טאר נישט אפילו ס'איז לאלתר, אזוי לערנט דער מגן אברהם. איז טייטש אז ס'קען אמאל זיין אוכל מתוך פסולת אפילו לאלתר זאל אויך זיין אסור, ס'הייסט ס'הייסט אזווי א מלאכה ער טוט אזוי לערנט די מגן אברהם. למעשה להלכה זאגט דער משנה ברורה אז דארף מחמיר זיין טאקע, אבער אויב למשל אז דער בוסר קען מען אביסל עסן נאר א שעת הדחק, א זאך וואס איז נאר א שעת הדחק הייסט נישט קיין פסולת ממש, איז נאר אסור מדרבנן ארויסצונעמען פון דעם, ס'איז נישט קיין איסור תורה, מילא קען מען מיקל זיין דא, אויב ער וויל גלייך טרינקען דעם משקה קען מען יא מיקל זיין אזוי ווי דער עולת שבת. על כל פנים, אויב ער וויל ווי הייסט האבן געשמועסט גלייך עסן מעג ער אויסרייניגן אוכל פון פסולת. ס'איז דא אמאל דא אויך אין תשובות אין רב פעלים און אנדערע תשובה אז ער גרייט צו פאר א גרויסע עולם, יא, מעג אויך צוגרייטן פאר די סעודה, וויפיל די זמן פאר א גרויסע עולם, די חזון איש זאגט נישט מער ווי א האלבע שעה אפילו פאר א גרויסע עולם גרייט צו, אבער אנדערע זאגן וויפיל ס'דארף האבן, וויפיל ער דארף קען ער אנגרייטן, וויפיל ס'דארף אנגרייטן מעג, הייסט עס סמוך לסעודה און מ'מעג עס מאכן שבת. איז ער גרייט אויף א גרויסע עולם איז נאך מער. געווענליך אז ס'קומט א גרויסע עולם וויל ער זיך פירן ברייט, פילט ער אן די טעפ, ס'איז נישט קיין כבוד פאר מענטשן אז זיי לייגן אביסל מצומצם וויפיל מ'דארף, און מילא ער וואלט געבליבן אויף שפעטער. ווען ס'בלייבט סתם אזוי ווען מ'לאזט איבער אויף שפעטער ווען איינער קלויבט ווי הייסט נאר אוכל מתוך פסולת און לאזט עס אויף שפעטער לכתחילה איז ער חייב, חייב סקילה חייב אזוי ווי אנדערע מלאכות אזוי ווי יעדע מלאכה ס'טייטש בשוגג איז חייב חטאת במזיד אן התראה איז חייב כרת און מזיד מיט התראה חייב מיתה איז מילא איז נאר וואס דען דא וויבאלד. אים פאסט נישט צו לייגן אזעלכע ליידיגע טעפ, לייגט ער פילט ער אן, אפילו ער ווייסט ס'וועט בלייבן, זאגט דער בן איש דער רב פעלים פון בן איש חי אז מען מעג עס מען מעג עס מאכן שבת, עס הייסט אויך סמוך לסעודה, עס הייסט אויך די חלק פון די סעודה, עס הייסט אויך לאלתר, מען מעג עס מאכן אויף אזאן אופן אויך אפילו דאס. דא פארשידענע מיני שאלות אויף דעם משל וואס טייטש אוכל לאלתר. איז אויף דעם אופן למשל ווען איינער ס'איז אזוי, ער האט צוויי, באלד וועט דאס ביי צוויי, ווען איינער וויל עס יא עסן און ער געבט עס פאר בהמה למשל, אפילו ער קלויבט פאר די בהמה, הייסט אויך לאלתר. ס'טייטש אויב ס'איז דא זאכן וואס די בהמה קען עסן, א געהעריגע, איך מיין גראז וואס מען געבט אים, נישט אלעס איז גוט פאר די בהמה, אויב ער קלויבט אויס וואס די בהמה עסט, פון וואס די בהמה עסט נישט, איז אויך מותר, הייסט אויך לאלתר הייסט אויך דרך אכילה פאר די בהמה, מען מעג עס מען מעג עס מאכן, ס'הייסט נישט קיין בורר. די זאך פאר הינדלעך נישט רב קיין יעדע זאך הייסט בורר, למשל אויב למשל א זאך ווי זאך, ביי אים איז עס פסולת, ער ער ווערט צו אים געלעכטס אליין, אים איז עס פסולת, ער וויל עס נישט עסן, קלויבט עס אויס, געבט עס פאר די בהמה. מעג מען טון אזא מין זאך צו טאר מען נישט טון אזא זאך, למשל אויף דעם אופן די שאלה, פארוואס פאר די בהמה מעג מען דאך אויך געבן א זאך וואס איז גלייך צום עסן אויף דעם אופן, אויף דעם איז שוין דא נאך אחרונים קריגן זיך דא, וויבאלד זיין כוונה איז דער עיקר פאר זיך, מילא ביי אים איז עס פסולת, און ס'הייסט פסולת מתוך אוכל קען ער בראט אויס. אבער אויב למשל ס'איז נאר פאר די בהמה אליין טאקע מעג מען, אבער אויב ס'איז פאר אים אליין טאר מען נישט, און דא זיי האלטן אז מען טאר נישט, איז א מחלוקת צו דעם די אנדערע אחרונים אין דעם צו מען מעג צו מען טאר נישט. ס'איז דא אפילו ביי, קען אמאל זיין צוויי מענטשן למשל, איין מענטש האט נישט ליב קיין צוויבל, יא, און ער קלויבט אויס די צוויבל, הייסט עס ער קלויבט אויס פסולת פון די זאך, יא. און איין מענטש קען יא באשטיין צו עסן די צוויבל, קלויבט אויס דער מענטש וואס וויל נישט דעם צוויבל, ער געבט עס פאר יענעם, הייסט עס אוכל צו הייסט נישט אוכל, דאס איז שאלה וואס דאס איז, איז אוכל מעג מען עס טון צו נישט, אויך פארשידענע אלעמאל איז דא אין דעם דעות, זיי האלטן מען מעג צו מען טאר נישט. דער רמ"א זאגט, איך מיין דער מחבר זאגט, אז צוויי מינים למשל, ער האט צוויי מיני פיש, צוויי מיני אנדערע זאכן, צו מען מעג אויסקלויבן איינס פון אנדערן, איז אוודאי דאס וואס ער וויל עסן איז נישט קיין שאלה, ס'איז דאך אוכל מתוך פסולת, אפילו מיר זאגן אז ס'איז פסולת, איז דער וואס וויל עסן קען ער דאך בורר זיין, נאר אויב ער איז בורר די אנדערע זאך, די אנדערע חלק, איז אסור צו נישט אסור? פונעם מחבר ווייזט אויס אז צוויי מיני אוכלים איז נישט דא קיין בורר, אז ס'איז אוכל, יא. אבער די רמ"א לייגט צו כדי לאכול מיד לייגט ער צו, ווייזט אויס אז סתם איז יא דא בורר. אז די משנה ברורה לערנט די פשט אין רמ"א, די רמ"א לייגט דאס צו, אז די נאר כדי לאכול מיד לייגט צו איין ווארט אז דאס מיינט ער, טייטש. אויב דאס וואס איז בורר וויל ער גלייך עסן מעג ער עס עסן אפילו ביי צוויי מינים. יא. יעצט זאל מען דען פארשטיין וואס מיינט צוויי מינים. צוויי מינים מיינט ביידע זענען אוכל טאקע, צוויי אנדערע מינים. איז אויך דא א דין ברירה שטייט קומט אויס ביי דעם אויב דאס וואס ער בורר עסט ער נישט גלייך. פארוואס איז דא דין ברירה דארף מען פארשטיין קלאר וואס מיינט ברירה. די ישועות יעקב פרעגט אזוי. יעדע מלאכה. איז חייב נאר וואס צריכה לגופה, וואס הייסט צריכה לגופה? ער האט א תיקון, יעדע מלאכה דארף זיין א תיקון, נישט דא א מלאכה וואס האט וואס איז נאר א קלקול איז נישט קיין מלאכה, דאס איז א תיקון, וואס הייסט צריכה לגופה, ער דארף עס האבן, למשל אז הוצאת המת איז פטור, פארוואס? ווייל ער וויל נישט אז די מת זאל זיין דארט ווי ער טראגט עס, ער וויל די מת זאל נישט דא זיין, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין דרך פון מלאכת התיקון, די זעלבע זאך דא אויך, אז ער דארף נישט דעם פסולת, פארוואס איז פסולת מתוך אוכל א מלאכה? ס'איז אין צריכה לגופה, ער דארף עס נישט, ער ווארפט זיך עס אוועק. יא, זאגט די ישועות יעקב. אז דער מלאכה פון פסולת מתוך אוכל וואס הייסט א מלאכת בורר, טאקע נישט ווייל ער דארף דעם ווייל ער האט עפעס א זאך אין דעם פסולת, ווייל ער וויל די אוכל זאל נישט האבן דעם פסולת, דאס איז די תיקון, די תיקון איז אינעם אוכל, ער נעמט ארויס דעם פסולת פונעם אוכל ממילא קען ער עס עסן, אזוי קען מען נישט עסן, ממילא מאכט ער מיט דעם א תיקון, דאס איז די צריכה לגופה פון בורר. נישט די פסולת, די פסולת דארף קיינער נישט האבן, נאר דער אוכל וואס ס'בלייבט זאל מען קענען עסן, דאס איז די תיקון. איז ביי צוויי מינים פרעגט די ישועות יעקב, איז דאך נישט וואס גייט אים אן, ער קען דאך דאס עסן, קען דאס עסן, נישט קיין תיקון, לכאורה פרעגט די ישועות יעקב, מילא אויב עס איז נישט קיין תיקון פארוואס איז מלאכה שאין צריכה לגופה איז חייב? אין אמת אריין, דאס וואס ס'שטייט אין שולחן ערוך צוויי מיני אוכלים איז דא בורר, אזוי ווי אונז געשמועסט, ס'איז די רמב"ם זאגט, די רמב"ם האלט אז פון מלאכה שאין צריכה לגופה איז אויך חייב. רמב"ם נישט דאס קען נישט זייער גוט שטימען, אבער ס'איז נישט משמע אזוי זאגט די ביאור הלכה, א לאנגע אריכות. טעות, ווייל דער רא"ש ברענגט אפ דעם רמב"ם אז ס'איז דא ביי צוויי מיני אוכלים, דער רא"ש האלט מנח שאין צריך בגופו איז פטור, איז קען מען דאך נישט זאגן אז דאס איז די טעם, נאר אלא מאי זאגט דער משנה ברורה, הכי נמי דער ישועות יעקב בלייבט אזוי לכאורה ביי צוויי מינים איז מלאכה שאין צריכה לגופה, ער דארף עס נישט, ניין אפילו ביי צוויי מינים ווען א מענטש וויל עסן איין מין וויל ער נישט זיין אריינגעמישט אין דעם איין מין, עס קומט אויס דעם אוכל וואס ער וויל נישט עסן דאס הייסט אזוי ווי פסולת לגבי דעם אוכל וואס ער וויל עסן, דאס זאגט דער ביאור, דאס איז די פשט, איז מילא איז קומט אויס ווען ער נעמט ארויס דעם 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 איין מין פון אנדערע מין, און דעם מין וויל ער נישט עסן נאר יענע מין, איז ער מתקן מיט דעם דעם אנדערע מין וואס ער וויל יא עסן, הייסט ער נעמט ארויס פסולת פון נאך אוכל, איז ער חייב. מיט דעם איז פסק'נט די רמ"א אז ביי צוויי מינים טאר מען אויך נישט עסן איינס פונעם אנדערן, צוויי מיני פיש, צוויי מיני, וואס איז צוויי צוויי מינים דארף איך שוין זאגן אסאך זאכן וואס צוויי צוויי מינים. שאלה אלעמאל צו איין מין, וועל איך שוין ארויסברענגען וואס דער וואס דער רמ"א האלט, תרומת הדשן, ביי איין מין, למשל ביי ער האט איין מין פיש, נאר גרעסערע שטיקלעך אדער קלענערע שטיקלעך, גרעסערע שטיקלעך וויל ער אוועק לייגן אויף נאכמיטאג שפעטער, אזוי געווענליך ווען מען אוועק לייגן שטיקלעך, איז דאס מעג מען, ס'הייסט איין מין, און איין מין איז נישט קיין בורר. אזוי לערנט דער טורי זהב קריגט זיך טורי זהב האלט אז ס'יא דא בורר, אבער דער משנה ברורה זאגט דער רוב אחרונים האלטן ווי דער מחבר אז ס'איז נישט דא קיין בורר ביי דעם און מען מעג עס ארויסנעמען א גרעסערע שטיקל אוועק לייגן אין די זייט פון א גרויסע שטיקל פארוואס ווייל ס'איז נישט קיין בורר ס'איז די זעלבע מין און נישט דא קיין בורר. על כל פנים ביי צוויי מינים. איז טאר מען נישט ארויסנעמען דאס וואס ער וויל נישט אויף שפעטער, פארוואס הייסט פסולת פון תוך אוכל ארויסגענומען, ס'איז א תיקון אינעם אוכל אז ער קען עס עסן ווי ער וויל, ווי זיין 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 דאס איז איז על כל פנים איז לכאורה. דאס איז די מלאכה הצריכה לגופה, קומט אויס, ער נעמט ארויס פון דעם א הלכה די ביאור הלכה, למשל אז ס'איז דא א הויפן מיט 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 מינים איינס אויפן אנדערן, ער וויל עסן די אונטערשטע, יא, איז נעמט ער אוועק דעם אויבערשטע נעמט ער אוועק, זאגט ער דאס הייסט נישט קיין בורר, ווייל די אונטערשטע איז פאר זיך עקסטער, ס'איז דא, ער קען ער קען נאר נישט צוקומען צום אונטערשטן. מילא דארף ער אראפנעמען די אויבערשטע, קען ער אראפנעמען זאגט דער מכח דעם זאגט ער וויבאלד ס'דארף זיין מלאכה הצריכה לגופה נאר דעם אונטערשטן, די אונטערשטע איז פאר זיך געהעריג מ'קען עס עסן, ס'איז נישט ס'איז נברר ס'איז נאר ליגט נאר איינס אויפן אנדערן, מעג מען אראפנעמען די אויבערשטע שטיקלעך כדי צוקומען צום אונטערשטן, ס'הייסט נישט קיין בורר. איז בורר נאר די טייטש וואס איז אויסגעמישט, דאס איז טייטש בורר. איז אפילו מלאכה אפילו דער וואס האלט מלאכה שאין צריכה לגופה איז חייב. אין צריכה לגופה איז דאך אזוי, אבער דאס הייסט בכלל נישט קיין בורר. פסק'נט טאקע אין ביאור הלכה אז מען מעג אויף אזאן אופן אראפנעמען די אויבערשטע, למשל ביי, ס'מאכט זיך ביי קליידער, בורר איז דא לאו דווקא ביי עסן, פשטות, מ'וועט שפעטער רעדן דערפון, אבער על כל פנים פשטות איז נישט דא בורר ביי אלע זאכן, אלע מיני זאכן איז דא בורר אפילו ביי נישט עסן, איז אויב ס'קליידער איינס אויפן אנדערן, ער דארף די אונטערשטע קלייד פון אונטן. למשל, איז אויך די זעלבע זאך, מעג אראפנעמען די אויבערשטע קליידער, צוצוקומען צום אונטערשטע, עס הייסט נישט קיין בורר. איינער ווי ווייסט נאר דער רבי שלמה זלמן מאכט א חילוק, אויב אויב ער וויל נאר צוקומען, ער ווייסט ווי ס'איז די אונטערשטע, און ער נעמט אראפ די אויבערשטע ווייל ער וויל צוקומען טאקע איז נישט קיין פראבלעם, מעג מען, אבער אויב ער ווייסט נישט ווי ס'איז, ער זוכט עס, טאר מען נישט. אזוי שטייט אין שביתת שבת דאכט זיך יא, און די אנדערע קריגן זיך אויף דעם, ניין אז קען זיין די משנה ברורה איז מתיר אפילו אויף אזאן אופן אויכעט, פארוואס ווייל ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין תיקון אינעם אינעם קלייד וואס איז דא, ער זוכט עס ווי ס'איז און דארט דארט איז עס נישט קיין בורר, בורר די טייטש נאר ווען ער איז מתקן דעם זאך וואס איז דא אונטער דעם. דער על כל פנים, דאס איז ווי הייסט נאר ביי צוויי מינים די בורר דא. למשל עס איז דא א מין, צוויי מינים, ער ברענגט אראפ דעם דער אויך די ביאור הלכה דעם א פרי מגדים, ער וויל עס נישט עסן נישט דאס און נישט דאס יעצט, שפעטער צו עסן ווען ער וועט עס דערן, ער וויל עס נאר צונעמען איינס פונעם אנדערן. איז דא בורר צו דעם צו ניין? ס'הייסט פסולת מתוך אוכל צו אוכל מתוך פסולת, וועלכעס אוכל וועלכעס פסולת? זאגט די פרי מגדים, ער ווייסט נישט וועלכעס אוכל וועלכעס פסולת, האלט די פרי מגדים, אויף דעם אופן נישט דא קיין קיין שייך פון ברירה, פארוואס? ער ווייסט עס איז שפעטער, ס'איז נישט נישט ביידע זענען אוכל ביידע זענען פסולת ביידע די זעלבע זאך, ס'איז גארנישט, מעג מען מברר זיין איינס פון אנדערן. איך מיין ארויסנעמען איינס פון די אנדערע, אזוי וויל ער זאגן די פרי מגדים, דער דער ביאור הלכה קריגט זיך אויף דעם, ער זאגט ניין, פארוואס? ס'איז דאך א קל וחומר זאגט ער, מה דאך בורר די טייטש לערנט דער ביאור הלכה. ער טיילט אפ איינס פון אנדערן, ס'איז נאר מותר אלס אלס דרך אכילה, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, דאס וואס איז מותר אויך מיט א פסולת, אויב ס'איז נישט קיין דרך אכילה איז ווייטער דא בורר, און ממילא וויבאלד ער וויל נישט עסן ביידע נישט, איז דא די בורר, מ'טאר מען נישט מברר זיין איינס פונעם איינס פונעם אנדערן, אפילו ער וועט ביידע עסן שפעטער, דארף ער מברר זיין נאר דווקא דאס וואס ער וויל יעצט עסן, אזוי לערנט די אינעם ביאור הלכה. ס'איז דא אמאל וואס א מענטש געבט פאר יענעם, ער וויל אים געבן פירות, און ער וויל עס מברר זיין פאר ווען ער געבט, מעג ער עס מברר זיין צו טאר עס נישט מברר זיין, ווייל דערווייל גייט מען עס נישט עסן, אבער וויבאלד ער געבט עס פאר יענעם, ביי אים איז דאס יעצט שוין די זמן פונעם עסן אז ער קען מברר זיין, איז דא אויך א מחלוקת אין די אחרונים צו אויף דעם אופן קען ער מברר זיין צו ניין. די. ס'דא ווייס נאר, די ווייס נאר. אונז האבן פריער געשמועסט ווען א מענטש, האבן מיר פריער שוין דערמאנט, אויב ער האט געקלערט צו עסן שוין און ער האט עס אוועקגעלייגט אויף שפעטער צו מעג צו מ'טאר נישט, וואס איז פארקערט למשל ער האט געקלערט צו עסן שפעטער צו ער קען עס מתקן זיין מיט דעם וואס ער גייט שוין עסן, איז ער עובר צו נישט עובר? ער האט שוין עובר געווען קען נישט מתקן, די זעלבע סברא לכאורה אז וויבאלד אלעס ווענדט זיך בשעת ווען ער טוט די פעולה, בשעת ווען ער טוט די פעולה האט ער דאך בורר געווען, קען שוין מיט דעם נישט מתקן זיין וואס ער וועט עסן שוין צו ער וועט מברר זיין. ס'איז דא ווייס נאר אין תשובות אויך אין תשובות רב פנים זאגט ער אזוי, ער ברענגט זיך א ראיה פון א צוויי ראיות, ער ברענגט מערערע ראיות, ער רעדט דארט מערערע זאכן, אבער כמובן זאגט ער איין ראיה פון פון הוצאה, הוצאה אויב איינער האט א שיעור, יא, יעדע זאך האט א שיעור, כגרוגרת ביי הוצאה פון עסן, יעדע זאך האט זיך זיין שיעור, אויב הוצאה לזריעה, ער וויל ארויסנעמען די זאך אויף איינצוזייען, איז א כל שהוא חייב, איז הוצאה חייב כל שהוא. אויב האט ער ארויסגענומען בשעת ווען ער האט עס ארויסגענומען שטייט דארט אין גמרא האט ער אינזין געהאט אויף זריעה, שפעטער האט ער עס אוועקגעלייגט אויף לאוצר, איז ער שוין איז ער חייב אויפן משהו וואס ער לייגט אויף די ערשטע הוצאה, שפעטער וועט ער שוין אויך חייב זיין נאר כגרוגרת, אבער אויף די ערשטע הוצאה איז ער חייב כל שהוא. זעה איך אויף דעם אז ער קען נישט משנה זיין מיט דעם וואס ער האט שפעטער געטראכט אנדערש צו עסן, זאל איך זאגן אז ער האט נישט עובר געווען, מילא האט ער שוין עובר געווען, מילא די זעלבע זאך דא אויך, וויבאלד בשעת ווען ער האט געמאכט דעם ברירה האט ער אינזין געהאט אז פסולת בתוך אוכל, נישט ער האט געהאט עס שפעטער, אפילו ער עסט עס פריער איז גארנישט, ער האט גארנישט אויפגעטון, אזוי זאגט דער רב פנים. לכאורה קען מען מחלק זיין, פארוואס דארט איז נאר די שאלה אין שיעור, וואס טייטש איז שאלה אין שיעור? שיעור איז די טייטש אז א חשוב'ע זאך, מילא די שיעור זאל זיין חשיבות, ווייל אבער אמת אריין אפילו ווייניגער א שיעור איז דא איסור תורה, מן התורה טאר מען נישט טוהן קיין שום זאך נישט אפילו א משהו. ס'איז א דין חצי שיעור, ס'איז נישט קיין סקילה, ס'איז נישט קיין עונשין מיט דא, אבער אמת אריין איז אפילו א משהו איז אויך אסור מן התורה, יעדע זאך איז מילא, וויבאלד בשעת מען האט געטוהן דעם איסור, איסור האט ער דאך געטוהן, האט עס געהאט א חשיבות, פון דעם איז ער חייב. נישט קיין ראיה דארט וואס איז בכלל נישט קיין מלאכה, אז זאל איך זאגן אויב ער האט געטראכט צום עסן בכלל נישט קיין מלאכה, זאל איך זאגן אז וואס אז ס'איז דא די חשיבות און איך יא חייב. כ'ווייס נישט וואס דער רבי דארט, אבער ער ברענגט זיך נאך א ראיה. די גמרא זאגט ביי מנחות, א מנחות מעג א מנחה איז דא מנחות, מנחת ציבור מעג מען דאך מאכן אין שבת, כ'מיין דארט דא חטאת, חטאת הציבור, יא מעג מען מאכן אין שבת, ער האט גע'שחט'ן א בהמה אין יום טוב, אין שבת, יא, צו מאכן, שפעטער האט ער גע'שחט'ן נאך איינס, די צווייטע איז דאך שוין, אה? כ'נישט. יא, יא, ס'איז חילוק. יום טוב איז נאר א לאו און שבת איז סקילה. נישט קיין נפקא מינה. שבת, שבת שטייט דא, יא. ס'איז נישט קיין חילוק. אינעם הלכה איז נישט קיין נפקא, ס'איז נאר א נפקא ווי ווייט די עונש איז. על כל פנים, ער האט גע'שחט'ן צוויי איינס נאכן אנדערן. די צווייטע האט ער גע'שחט'ן נישט ווי ס'דארף צו זיין. שפעטער האט מען געטראפן אז די ערשטע איז טריפה. האט איז נישט געווען כשר פאר דעם האט האט ער האט ער גענוצט די צווייטע, פון דעסטוועגן איז ער חייב אויפן צווייטן וואס ער האט גע'שחט'ן, פארוואס בשעת ווען ער האט גע'שחט'ן האט ער דאך גע'שחט'ן באיסור, ממילא איז ער חייב. שחט'ן שבת פאר א קרבן, א קרבן, א קרבן חטאת, חטאת הציבור מעג מען שעכטן שבת, יא? חטאת הציבור האט ער געשחט'ן צוויי, די צווייטע טאר שוין נישט, יא? און ס'איז געווארן. ער האט נישט גענוצט די צווייטע, איז ער חייב אויף די ערשטע שחיטה צו ניין? אויף די אויף די צווייטע וואס איז געשחטן צופרי? יא, שטייט אין גמרא אז חייב. פארוואס? וויבאלד בשעת ער האט געשחטן האט ער געשחטן באיסור, אפילו עס איז אויסגעקומען א אופן וואס ער קען עס נוצן, חייב. די די דין איז, איינער קאכט אין שבת למשל. איז אויב ס'איז במזיד טאר עס נישט נוצן קיינמאל נישט מער, יא? אויב ס'איז בשוגג טאר עס נישט נוצן דעם שבת, אזוי איז די הלכה אין סימן שי"ח. ס'איז לויט ר' מאיר, מחלוקת ר' מאיר מיט ר' יהודה, ר' יוחנן סנדלר די גמרא דארט, די גר"א זאגט אז די הלכה איז נישט אזוי, וויל ער זאגן אז בשוגג יא מותר, דער משנה ברורה. זאגט ביי אנדערע מלאכות קען מען מיקל זיין, יא, איז וועגן דעם זאגט ער דא אויך טאקע בבורר, במזיד טאר מען נישט נוצן שפעטער, אבער בשוגג איז וויל ער זאגן אז מען קען עס יא נוצן, מען קען זיך מיקל זיין פון גר"א. אנדערע אחרונים וואס זאגן אז ניין אפילו בשוגג טאר מען אויך נישט דעם שבת, אזוי זאל עס זיין. וואס איז די דין? ער האט אויס ער האט עס ווייס נאר ער האט בורר געווען. מ'האט אים געזאגט רב מ'טאר דאך עס נישט טון, געגאנגען איז צוריק אויסגעמישט, האט אים איז האט ער דאך שוין נישט קיין הנאה פונעם בורר, מעג ער עס נוצן טאר עס נישט נוצן שפעטער. אין תשובת רב פנים ברענגט זיך א ראיה פון די גמרא אז דארט ווי איך קאן זיך ברענגט ער אראפ א פסק אחריות אז וואס איז פשט אז די קנס איז געבליבן מ'קען עס נישט נוצן אפילו ער גייט און ער מישט עס צוריק אויס קען ער עס נישט נוצן. דער למשל ביי קליידער למשל האט זיך אויך ער האט בורר געווען איין קלייד פון אנדערן קלייד, דארט איז נישט קיין אכילה, ס'איז נאר איסור הנאה, איסור הנאה איז נישט זיכער מ'האט גוזר געווען אפילו ער האט געמאכט בשוגג קען ער עס יא נוצן, אזוי זאגן די אחרונים ביי איסור הנאה, ס'איז נאר ביי איסור אכילה וואס דא איז דא. וואס זיי זאגן א בורר וויבאלד ער קען טון בדרך היתר. ער קען עס טון בדרך היתר הייסט נישט קיין הנאה פונעם איסור, אויב למשל איינער טראגט פון רשות הרבים רשות היחיד, אפילו ער האט געטון א איסור תורה, איז מעג מען עס נוצן אין שבת, פארוואס? ווייל ס'הייסט נישט קיין הנאה, ממילא איז דא אויך דא די זעלבע זאך, וויבאלד ער קען עס טון אויף א אנדערע אופן, הייסט נישט קיין הנאה פונעם איסור און ער מעג עס יא נוצן. בשוגג על כל פנים קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, איז דא וואס זאגן. ס'איז דא ווייס נאר איינער ס'איז דא נאך אופן זעהן פון ברירה ער לייגט אריין אין וואסער און ס'ווערט בכרשינין שטייט אין די הלכה ס'דא זאכן וואס האבן די שאלעכץ ווערט מיט וואסער גייט עס אראפ יא אזוי דאס איז כרשינין אזא מין זאך כרשינין ער לייגט עס אריין אין וואסער און ס'ווערט אויסגעקליבן די שאלעכץ פונעם פונעם דאס און מ'לייגט עס אריין וואסער הרי זה כבורר שטייט אין שולחן ערוך לשון הרי זה כבורר ווייזט אויס איז משמע. אז ס'איז א איסור דרבנן, נאר ס'איז נישט בורר ממש, נאר איסור דרבנן. אבער אין רש"י שטייט הרי זה בורר, נישט הרי זה כבורר, אין רש"י דארט אין פלאץ. ער לערנט טאקע דער דער משנה ברורה, דער פרי מגדים איז מסופק טאקע צו חייב חטאת צו ניין. משנה ברורה ברענגט זיך א ראיה אז עס איז חייב חטאת אין ביאור הלכה. מיט די ראיה, מ'זאגט יום טוב. אז מען מעג בורר זיין כדרכו יום טוב, ס'איז הויכע נפש, יום טוב מעג מען זיך טוהן איסורים, איך מיין נישט מען מעג טוהן איסורים, ס'איז נישט קיין איסורים, הויכע נפש, מען מעג קאכן, מען מעג באקן, מען מעג שעכטן, מען מעג פארשידענע זאכן מעג מען יום טוב טוהן, יא, די זעלבע זאך מעג מען מברר זיין, בורר געהעריגע בורר. און אויב ס'איז אים גרינגער נישט אז די הלכה טאקע ביי יום טוב, למשל פסולת מתוך אוכל צו אוכל מתוך פסולת, איז דארף מען טון די ווייניגערע, למשל אפילו פסולת מתוך אוכל, אפילו פסולת מתוך אוכל איז דאך איסור ברירה, אבער יום טוב איז דאך מותר אוכל נפש, דארף מען טון די וואס איז גרינגער, יא, איר קענט. על כל פנים שטייט דארט די גמרא, אין די גמרא שטייט אז בית הלל זאגן אז בורר כדרכו. זאגט רבן גמליאל אף שולה, דאס זאגט די ביאור הלכה דאס איז די פשט פון דעם הלכה וואס שטייט דא אף שולה אויך, וואס די רבותא, אויב שולה איז נאר א שוואכערע זאך, איז דאך פארקערט, איז דאך נישט קיין ראיה, אלא מאי מיינט שולה אויך איסור תורה. שולה איז אויך דא דאס איז די מען לייגט נישט אריין קיין שינים אין די וואסער, און דאך אזוי איז מותר יום טוב, איז די ראיה פון דעם אז שבת איז יא דא ביי שולה א איסור תורה, ס'איז נישט דווקא איסור דרבנן, מען לייגט אראפ, עס קומט אויס מען לייגט אראפ זאכן וואס דאס וואסער מאכט אז ס'זאל אראפגעשיילט ווערן, איז דא די איסור בורר און מען טאר עס נישט שטעלן, זאגן די אחרונים אפילו ער מיינט צו עסן נאר דעם כבשינים, ווייל דער בורר דא איז נישט דער. וואס ס'נעמט ארויס די עסן פון דעם צו וויאזוי דער בורר דא איז דער צונעמען זיך די זאך דאס איז די בורר דאס טאר מען נישט יום טוב איז איסור תורה אפילו ער וויל עסן דעם כבשינים צו וויאזוי. די. דארף זיך דערמאנען נאך זאכן איז דא די די בורר דער ווען איינער ער ברענגט אראפ דא ביי. איז אפילו אז איינער איז בורר ער וויל עסן אויף דעם סעודה אויכעט, למשל נאך נאך א לאמיר שאלה, איינער האט געזאגט פאר א שליח זיי מיר מברר די זאכן, דער מענטש וואס האט אים געהייסן די בעל הבית האט געמיינט אז ער וועט עס עסן שפעטער, דער שליח האט נישט געוואוסט. אדער אויב ער האט נישט געוואוסט האט ער געמיינט צו טוהן אזוי ווי דער בעל הבית האט ער אויך עובר געווען אויף בורר, למעשה האט ער עובר געווען, דער בעל הבית האט דאך נישט געטוהן אין שליח לדבר עבירה, קען זיין ווען ער זאגט אים דירעקט בפירוש זיי מיר מברר איך וויל עס עסן שפעטער און ער איז מברר איז די עיקר איסור די שליח, האבן מיר א כלל אין שליח לדבר עבירה, צו ער מעג עס נוצן? ניין, לכאורה ער טאר עס אויך נישט נוצן, אין שבת טאר מען נישט נוצן אפילו א צווייטער האט עס געמאכט, על כל פנים. דער בעל הבית האט געמיינט אויף נאכמיטאג צו עסן צו נוצן, און דער שליח האט געמיינט אויף יעצט, ער האט נישט געוואוסט, ער האט געמיינט ער גייט שוין מברר זיין וואס איז געשען, מעג מען עס עסן טאר מען עס נישט עסן, איז זאגט דער זאגט דער דער רב פעלים אז דער שליח האט נישט עובר געווען גארנישט, ווייל ער האט געמיינט אויף יעצט, האט זיך געמאכט דער, אבער אויב דער שליח האט געוואוסט אז ער וויל עס מאכן אויף שפעטער, איז גארנישט ווערט זיין וועלן יא אויף צו עסן, ער איז דאך נישט בעל הבית אויף דעם, מילא האט ער יא געטון א עבירה מיט דעם וואס ער האט בורר געווען די עסן, פארוואס? ווייל ער האט געדארפט וויסן, ער האט געוואוסט אז וואס אויף שפעטער, מילא אפילו ער האט געוואלט אויף יעצט איז גארנישט דעמאלטס, אבער אויב ער האט נישט געוואוסט, ער האט געמיינט אויף יעצט, איז דער שליח גארנישט עובר געווען נאר דער משלח, איי אין שליח לדבר, גוט, דארט ווער ווייסט נישט. ביי שוגג איז דא שליח לדבר עבירה, דאס אין שליח לדבר עבירה נאר ווען דער שליח איז אויך א מזיד, אבער סתם אזוי איז דא יא שליח לדבר עבירה, מילא האט דער בעל הבית געטון דא עבירה מיט דעם וואס ער האט געשיקט א שליח אויסצוקלויבן אויף שפעטער אויף דעם אופן איז דא די פריערט האט מען געשמועסט צוויי מינים, האט מען דערמאנט צוויי מיני פיש. ביי פיש איז דא א דעה וואס האלט אז ס'איז נישטא קיין ברירה, נישט קיין איסור בורר. ס'איז דא זאכן וואס דער וואס וואס נאר דא איסור בורר, איסור, כ'מיין א זאך וואס איז דא א איסור אין די אין נאר דווקא דבר שבגידולי קרקע למשל, למשל דש איז נאר ביי גידולי קרקע, די רוב מחלוקת אביי ורבא אין די גמרא, אבער פסק'נט די גירסא רבה, מילא פסק'נט אביי די וואס די פסק'נען אז וואס אז נאר ביי גידולי קרקע. ביי נישט קיין גידולי קרקע נישט דא קיין דש. למשל אין אנדערע מעמר צו זורה צו אנדערע זאכן דער מלאכת בורר איז דא דוגמאות פון מלאכה לאו דווקא בורר. זורה איז א מלאכה פון בורר אזא מין מלאכה איז עקסטער א לאו. אויב איינער טוט סיי זורה סיי דעם איז ער חייב צוויי אפילו בהן אחד. פארוואס אז ס'איז עקסטערע מלאכה זורה בורר און מרקד. דריי זאכן וואס מ'איז עובר, ס'איז אזא מין זאך ווי בורר, יא. על כל פנים זורה אבער איז נאר שייך נאר ביי גידולי קרקע. איי אין די רמ"א שטייט ביי זורה טאקע אין די זעלבן סימן סוף סימן אז איינער שפייט וואו ס'איז דא א ווינט איז א שאלה פון זורה. ווער שפייט? א מענטש. נו וואס איז א מענטש? איז דאך נישט קיין גידולי קרקע, פרעגט דער רבי עקיבא אייגער. גוט, וויל דער רבי עקיבא אייגער זאגן אז ס'איז יא גידולי קרקע, בהמה וחיות, למשל דש לערנט רש"י איז מען חייב אפילו ווען מען מעלקט א קי איז מען חייב אויף דש, ס'הייסט דש. נו איז וואס איז דאס? גידולי קרקע איז נישט גידולי קרקע? איז תוס' לערנט אז רש"י לערנט אז די הלכה איז ווי רבי יהודה אפילו נישט קיין גידולי קרקע איז מען חייב דארט, אבער דא זענען די רמב"ם לערנט ניין ס'איז גידולי קרקע, א בהמה עסט לעבט פון דער ערד הייסט גידולי קרקע, די גמרא זאגט ביי מעשר שני. מעשר שני זאגט די גמרא קען מען קויפן פלייש פארוואס? איי שטייט דאך נאר פון גידולי קרקע אבער דאס הייסט אויך גידולי קרקע. וואס איז מעשר שני? אז מען מעג קויפן פון מעשר שני געלט פלייש יא פארוואס? יא נו פארוואס זאגט די גמרא אז ס'איז גידולי קרקע. די גמרא זאגט ס'איז גידולי קרקע הייסט עס. מילא קומט אויס אז דעם פרט איז כלל ופרט וכלל יא. ס'איז גידולי קרקע. איז מילא די זעלבע זאך דא אויכעט, אז חייב אויף דש, וואס הייסט גידולי קרקע? א מענטש הייסט גידולי קרקע? שוין נישט יעדער איינער האלט אז א מענטש הייסט גידולי קרקע, ווייל א מענטש עסט נישט פון דער ערד אזוי ווי א בהמה, א מענטש קאכט, ער עסט פארשידענע זאכן, ער עסט פלייש, ער עסט פארשידענע זאכן. אקעי, זאגט ער וויל ער זאגן ס'איז ביי זוהר זעהן מיר ס'הייסט גידולי קרקע, שוין אויסגעמישט אנדערע זאכן. על כל פנים איז דער איז דער אין דעם. הא? יא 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 יא. פיש איז נישט קיין גידולי קרקע. הא? יא, צו מעג אויסנעמען. פיש איז נישט קיין גידולי קרקע. אבער, זאגט ער טאקע אין דעם, אין ווי הייסט נאר, אין דעם, דער פלאצקער גאון, ער זאגט אין די, נישט פלאצקער גאון, די, אקעי, דער ספר זאגט ער וואס? אז ניין, טאקע נישטא קיין בורר ביי פיש, פארוואס פיש איז נישט קיין גידולי קרקע, און בורר איז אויך נאר ביי גידולי קרקע. אזוי איז אבער אנדערע אחרונים, רוב אחרונים זאגן ניין, בורר דארף נישט זיין גידולי קרקע, נישט אלע מלאכות דארף זיין גידולי קרקע, וואס איז די חילוק טאקע? פארוואס ביי דש איז נאר גידולי קרקע, און ביי מעמר איז נאר גידולי קרקע אסאך לערנען אזוי, צו צו ביי צו ביי אנדערע מלאכות איז דא וואס איז נאר גידולי קרקע, פארוואס איז בורר אנדערש? זעסט אז בישול איז אויך נישט ביי גידולי קרקע, אנדערע זאכן אויך, וואס איז יא גידולי קרקע וואס איז נישט גידולי, דארף מען דאך וויסן וואס דער וואס דער דא דש איז א מלאכת שדה, יא, די עיקר דש איז טייטש ביי ווייץ. ס'איז א מלאכת שדה זאל זיין ריין, די מעמר איז אויך א מלאכת שדה, דא וואס זיי האלטן אנדערש טאקע, פארוואס ווייל פון פון ווי נעמט זיך מעמר? די תבואה וואס איז דארט מקום גידולו, פון דארט נעמט מען עס ווייטער, מילא א מלאכת שדה איז נאר ביי די גידולי קרקע, די וואס זיי האלטן אז ס'איז נאר ביי גידולי קרקע, וועגן דעם דש פון גידולי קרקע, מה שאין כן. בורר איז שוין פאר די עסן שוין, ס'איז נישט גידולי קרקע, אפילו עס קומט פון קרקע, אבער די מלאכת בורר איז כדי זאל קענען עסן עיקר, מילא איז אפילו נישט קיין גידולי קרקע אויך חייב, אזוי האלטן די רוב אחרונים, כ'מיין פון דעם איז דאך פון דעם רמ"א, ער ברענגט אראפ דארט ביי צוויי מיני פיש איז דא בורר, מילא איז פסק'ען מיר אונז איז דא בורר ביי פיש, משנה ברורה זאגט בפירוש אז ס'איז דא בורר ביי אויסנעמען די די דאס די אז מ'שמועסט שוין פון דעם צו ארויסנעמען די ביינער פון די פיש צו ביינער פון פלייש צו מעג עס ארויסנעמען אין די ביאור הלכה וויל זאגן אז מ'מעג יא ארויסנעמען פארוואס וויבאלד ס'הייסט איינס. האט מען פריער געהאט געשמועסט אז נאר צוויי מינים טאר מען נישט, אבער איין מין מעג מען, דאס הייסט איינס, ביז ווען ס'איז מחובר דער ביין מיטן פלייש הייסט איינס. נאך א זאך וויל איך זאגן דער משנה ברורה דער ביאור הלכה דארט, אז די איסור פון בורר איז נאר אפילו לאמיר זאגן צו מען מעג מתקן זיין פאר דעם עסן אוכל בתוך פסולת מעג מען אויף גלייך און נישט גלייך, איז אלעס מאכט מען פארן עסן אבער. אויב אינמיטן עסן ער נעמט א שטיקל פלייש און ס'איז דא א ביין אויף דעם ער נעמט עס אראפ קען ער נישט קיין בורר דעמאלטס איז פארוואס ווייל דאס הייסט ממש א דרך אכילה אויף דעם נישט קיין בורר אפילו ער נעמט ארויס די פסולת מיין איך צו וויל ער זאגן. ניין ס'איז נישט קיין נפקא מינה פארוואס ווייל ס'איז מיטן עסן הייסט עס וויל איין וועג וויל ער זאגן ער ברענגט אראפ א מחלוקת אין דעם. די מהר"י צה"ל מיטן מהר"י אבולעפיא ברענגט אראפ נאכדעם א מחלוקת די רמב"ן מיטן רא"ש ברענגט אראפ דארט אין ביאור הלכה א גאנצע אריכות, און דער רמב"ן האלט אזוי, אמת אריין, ער ברענגט אראפ פון ברכי יוסף, ברכי יוסף זאגט אז ס'איז משמע אז ס'איז אלעמאל פסולת איז אלעמאל אסור, ברכי יוסף, היות ווי דער מהר"י צה"ל אז ס'איז יא אסור. מחלוקת נאך דעם. די זעלבע זאך, נו וואס איז נפקא מינה פסולת פון אוכל, גוט בשעת'ן עסן, דאס איז די שאלה, אקעי, די זעלבע איז, ער רעדט נישט פון דעם, אבער די זעלבע מין שאלה קען זיין, אבער על כל פנים, דער חזון איש זאגט אויך, ניין, אז דאס וואס דער רמב"ן זאגט דארט אז ס'איז נישט דא קיין מיינט צו זאגן ווען ער נעמט זיך אריין אין מויל, נעמט זיך ארויס פון מויל, דעמאלטס איז נישט דא קיין בורר, דאס איז דער רמב"ן, אבער אויב ער נעמט זיך ארויס בשעת פון די הענט, יא די בורר. אזוי אזוי זאגט די חזון איש אויך, אמת אריין שטייט שוין אין ברכי יוסף שטייט אדער אז ס'איז אסור אין די אלע, מילא טאר מען נישט אפילו בשעת'ן עסן אויך נישט, אבער יעצט לאמיר שמועסן די אנדערע זאך, די אנדערע חלק, און די אנדערע חלק איז אויב ער נעמט ארויס א ביין, ס'איז מחובר מיט די פלייש, הייסט אזוי ווי שאלעכץ, מען מעג אפשיילן א פרוכט שבת? יא. פארוואס מעג מען אפשיילן א פרוכט? שטייט קנאבל אדער צוויבל מעג מען אראפנעמען די אויבערשטע, פארוואס דאס הייסט נישט קיין בורר? פארוואס הייסט נישט קיין בורר? אבער אויך נאר נאר סמוך לאכילה מעג מען. דער ים שלמה וויל מתיר זיין אינגאנצן, אויף דעם פרעגט ער אפ טאקע דער מגן אברהם, אבער אויב ס'איז סמוך לאכילה מעג מען, פארוואס? ווייל דאס הייסט קען איך נישט צוקומען צום עסן נאר נאר דווקא איך נעם אראפ די אויבערשטע. מילא הייסט עס אויך א חלק פון דרך אכילה, איז מילא דאס איז די היתר דא אויך, קומט אויס וויל ער זאגן דער משנה ברורה דער ביאור הלכה, ארויסנעמען די ביינער הייסט אזוי ווי די שאלעכץ פון דעם, בשעת אכילה מעג מען עס ארויסנעמען, אזוי וויל ער זאגן, גוט, ער איז אליין מפקפק אביסל אבער אזוי ווי ביאור הלכה, אבער חזון איש זאגט ניין, ברכי יוסף האט מען דערפון געשמועסט האלט אז ביידע זאגן אז ניין אויף דעם אופן. פאר א קינד אז מ'דארף געבן מער פאר א קינד צו א קליין קינד צו עסן. נו, קען ארויסנעמען די אוכל, אוכל קען מען דאך ארויסנעמען. וואס? אוכל קען מען ארויסנעמען. האבן דאך נישט קיין פראבלעם. מ'רעדט זיך נאר וויאזוי מ'זאל מען טון. צו מען קען אראפנעמען פסולת אוכל צו ניין. שוין. אוכל מעג מען אראפנעמען אויף דעם אופן. איז איז. איז קומט אויס אזוי, ווען איינער, די זעלבע זאך שאלה איז דא, למשל לאמיר זאגן נאך די גמרות אויף דעם, ס'איז דא בורר איז דא ווען מ'נעמט ארויס טשיז פון מילך, מ'האט א מכבד מאכט אז זאל זיין טשיז איז דאך עובר אויף בורר, פארנעמט ארויס דעם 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 עסן פונעם, כ'מיין מיט א כלי מאכט מען דאך עס איז עובר בורר אויף אלע אויף אלע אופנים, ממילא טאר עס נישט מאכן, עס שטייט דארט טאקע ווייטער למשל ביי די זעלבע זאך ווען ער לייגט אריין אין האניג און כסמין צו ער לייגט אריין אזעלכע ניס צו וויאזוי, שטייט לא יכבס בידו, זאלסט נישט צוזאמנעמען מיט די האנט, ווייל ס'איז דא בורר קומט אויס, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, אויף דעם זאגט די משנה ברורה, נאר דווקא וויל עס נישט עסן שוין, ווייל דארט מאכט ער מיט די האנט, אבער דא ווען איינער נעמט קעז ער מאכט קעז שבת, קעז איז דא א איסור פון בונה אויך, איז עקסטערע זאך, מ'רעדט נישט יעצט פון דעם, אבער אויב מ'נעמט צוזאמען סמייטע למשל נעמט אוועק פוטער צו וויאזוי ער נעמט אוועק פונעם מילך, הייסט בורר איז מברר איינס פונעם אנדערן, דעמאלטס איז דא איסור פון בורר אויף דעם אופן. איז ווען מאכט זיך אמאל אויף נאכן אראפנעמען די נו וואס אויב ער נעמט אויס לאכילה צו ער נעמט אראפ נאכדעם נאכן אראפנעמען האט אראפגענומען ערב שבת ווערט עס זיין האטל מעג מען דעם האטל אראפנעמען צו טאר מען נישט די האטל אראפנעמען איז דא וואס זיי לערנען עס דאך זעלבע זאך ווי דא אזוי ווי מען מעג אראפנעמען פון קנאבל און צוויבל די שאלעכץ פארוואס אז דאס הייסט דרך אכילה בשעת אכילה מעג מען דאך אויך אראפנעמען די זאך פון דעם אבער דא זאגן ניין. אז דא קען מען אראפנעמען אנדערש, ס'איז נישט אזא זאך וואס שטערט אנדערש, מילא יא דא בורר אויף דעם אופן אז ס'איז אן בורר. אה? יא. ניין אבער ניין נישט וועגן דעם, ווייל ער קען עס, נישט ווייל ער קען עס מוז נישט עסן, ער קען אראפנעמען אויף אנדערע אופן, עס איז נישט א זאך ער קען, ביי צוויבל קען ער נישט צוקומען צו דעם נאר אויף דעם אופן, אבער דא קען ער אראפנעמען, למשל דא ביי, דא למשל ביי, שטייט אזוי ביי. ביי אלעם המופשים, ס'איז דא זאכן וואס איז א הויפן מיט מיט בלעטער, ס'ווערט מופש, הייסט טאר מען נישט אראפנעמען איינס פון אנדערן די מופשים, פארוואס? ווייל ס'הייסט בורר, נעמט אראפ די פסולת פונעם אוכל, די אלעם וואס ס'ווערט, די בלעטער וואס ס'ווערן אזוי דאס, ס'איז נאר איסור דרבנן, דאס איז דרך אגב, פארוואס וויבאלד מ'קען עס עסן בשעת הדחק, איז נישט דא קיין איסור תורה, אזוי איז די גמרא געווארן, נאר דווקא איסור דרבנן, אבער כמובן מ'טאר עס אבער נישט אראפנעמען. מען נעמט אראפ, אבער אויב למשל ס'איז שטיקלעך אזוי ווי חסה למשל, מען קען נישט אנקומען צו אונטערשט נאר מען נעמט אראפ די אויבערשטע, איז מעג מען אויך אראפנעמען די אויבערשטע אויף דעם זאגט די משנה פארוואס עס הייסט בשעת'ן עסן, און דאס איז דרך אכילה, מעג מען אראפנעמען די אויבערשטע מעג מען אראפנעמען כדי צו קענען צוקומען צו די אונטערשטע. דאס האבן זיך פיל געשמועסט, אזוי ווי ביי צוויבל און קנאבל און די זאכן. נאך א זאך שטייט, אינטערעסאנטע זאך אין שולחן ערוך, איינער טרינקט וואסער, און ער טרינקט וואסער, און ס'איז דא ווערים אין די וואסער, מעג ער לייגן א שמאטע און טרינקען די וואסער דורך די שמאטע, הייסט ער דאך בורר? ניין, ער איז דאך בורר דעם, דעם, דאס הייסט נישט, הא? יא, איז בורר, ער נעמט ארויס אז די אז די די ווערים זאל נישט אדורך גיין, איז ער בורר די ווערים פון דעם, מעג מען עס טרינקען שטייט אין שולחן ערוך, פארוואס שטייט אין שולחן ערוך מ'מעג עס טרינקען? לכאורה וואלט געקענט זאגן פשוט ווייל ס'איז אוכל, די וואסער איז דאך אוכל, ס'איז דאך אוכל מתוך פסולת, אבער וויבאלד ס'איז דורך א שמאטע, הייסט עס דורך א כלי, מילא איז יא שאלה פון בורר, אבער דעסטוועגן זאגט ברענגט אראפ א תשובת הרא"ש אז מ'מעג, זאגט דער מחבר פארוואס, ווייל ס'איז בשעת'ן טרינקען, בשעת'ן טרינקען, מיט'ן טרינקען אליין טרינקט ער נאר דאס, הייסט נישט קיין בורר, מילא מעג ער עס אויף זיין אופן, מפורש אין הלכה אז מ'מעג טרינקען דעם וואסער דורכ'ן שמאטע, עס זאל נישט זיין קיין ווערים. אמת די ביאור הלכה וויל ער מתיר דורך מער האבן דאך פיר געשמועסט אפילו ס'איז נאר מחובר געווען מעג מען בשעת'ן נעמען אבער דא איז דא לכאורה א שטיק ראיה נישט אזוי דאס טאר מען נישט נאר דא מעג מען וויבאלד ס'איז אויף דעם מ'דארף צוקומען צו דעם היתר אז מ'קען דורך דעם אראפנעמען וואס הייסט בשעת'ן עסן ממש איז נישט מיטן מויל איז נישט דא קיין בורר ס'הייסט נישט קיין בורר. ס'איז דא נאך א זאך נאך א שאלה דער ביאור הלכה גיבט א עצה אז אויב ס'איז דא די ביינער אליין, דא וויל ער זאגן ביי ביינער האט מען געשמועסט אויב ס'איז מחובר איז נאכנישט דא קיין בורר, וויל ער זאגן, ער זאגט ער אליין זאגט א אנדערע עצה גיבט ער אויך, אבער אזוי ווי ער זאגט יעצט למשל, אבער אויב ס'איז דא די ביינער שוין שוין עקסטער, איז לכאורה טאר ער שוין נישט נעמען די ביינער ארויסנעמען ווייל ס'איז בורר די ביינער פון פסולת פון דעם. זאגט ער זאל מען א עצה מיט א שטיקל פלייש אויפן ביין, מילא האט עס נאך פלייש קען ער ארויסנעמען די ביין אויף זיין אופן, אדער אפילו נישט זאל ער עס זויגן אביסל. איז דער חזון איש קריגט זיך דערויף, ער זאגט וויבאלד זיין דעת איז וועגן דעם בורר צו זיין דעם פסולת פונעם אוכל, טאר מען נישט אפילו פאר זיין אופן אויך נישט, ווייל דא איז כדברירה ממילא טאר ער עס נישט טון. על כל פנים איז דא נאך א זאך איז דא נאך א זאך, ס'איז דא איינער ס'איז דא א א מתננת א משמרת דא אויפגעהאנגען פאר ערב שבת, נישט קיין פראבלעם פונעם אויפהענגען אין שבת, ס'איז א עקסטערע שאלה פון אויפהענגען שבת וועגן וועגן אוהל צו די, אקעי, אבער ס'איז אויפגעהאנגען פון ערב שבת, טאר נישט אריינלייגן אין דעם מתננת וויין, זאל בלייבן די זאץ. אין מתננת און ארויס גיין אינדרויסן די דאס וואס דאס הייסט בורר דורך א כלי און ס'איז חייב דאס איז אויב אבער ער האט שוין בורר געווען פון ערב שבת איז און נאכדעם וויל ער יעצט אריינלייגן וואסער אין דעם אין דעם מתננת זאל ארויס גיין פון דעם דאס וויבאלד ער קען עס טרינקען די וויין אן דעם שוין איז די וואסער מאכט שוין נישט קיין ברירה אזוי שטייט אין הלכה דארט פארוואס וויבאלד רוב מענטשן טרינקען עס אן דעם למשל ער מאכט נאך מער ס'דא איעדע זאך אזוי וואס איז נישט אזוי גוט צום טרינקען, ס'איז נישט ממש ריין, למשל, איז רוב מענטשן אבער עסן עס, זענען נישט מקפיד, ס'איז דא אין דעם אין דעם וויין איז דא זאץ, יא, רוב מענטשן עסן עס, ס'איז נישט אזוי שטארק מענטשן עסן עס, אפילו מילא מעג ער עס ארויף לייגן וואסער אפילו עס וועט ארויס גיין דורך דעם הייסט נישט קיין בורר, וויבאלד רוב מענטשן עסן עס, אויב ס'קומט אבער א איסטניס למשל וואס ער קען נישט טרינקען. איז נו טאקע יא יא אסור דערמיט, ער טאר עס נישט מאכן דא רוב ס'איז דאך איז דאך א ספק אזא זאכן, איז טאר מען עס נישט עסן ווייל ער ביי אים איז דא, למשל נאך א זאך איז האט מען געהאט דא אז ס'איז דא קיסמא מיט דעם צו מעג בורר זיין צו ניין, ווייל רוב מענטשן טרינקען עס אן דעם, ב"ח זאגט אז נאר אלע מענטשן דווקא, נישט רוב מענטשן נישט גענוג, אבער על כל פנים איז דאך הלכה פסק'נט רוב מענטשן גענוג, רוב מענטשן טרינקען עס מעג מען עס יא. איז ביי עסן למשל זאגט די אגלי טל ס'דא. שמוץ דארט אויכעט, אבער א מענטש איז נישט מקפיד, מעג ער עס ארויסנעמען די פסולת צו ניין? זאגט ער טענה'ן ניין, ווייל דארט ביי וויין הייסט די כוסמין א חלק פון וויין, נישט פשט איז ס'איז פסולת, ס'הייסט נישט קיין פסולת, איז אפילו איז דא מענטשן וואס זענען מקפיד, עס הייסט אבער פסולת איז עס נישט, מה שאין כן דא ביי אוכל ס'איז דא שמוץ הייסט פסולת איז נישט קיין נפקא מינה אפילו רוב מענטשן עסן זיי זענען נישט מקפיד איז יא אסור זאגט די אגרת טל אויף דעם אופן, למשל נאך א שאלה נאך אן אופן לאמיר זעהן, ס'איז דא זופ מיט לאקשן אויסגעמישט, און רוב מענטשן עסן זופ מיט לאקשן. אבער דא איז איינער וואס וויל נישט עסן לאקשן, ער וויל ארויסנעמען לאקשן, איז דא בורר צו נישט דא קיין בורר, רוב מענטשן עסן דאך עס צוזאמען, איז יא דא בורר זאגט די חוט השני, פארוואס? ווייל ווייל די וואס מענטשן ווילן נישט נישט בורר די לאקשן ווייל זיי ווילן עסן לאקשן, נישט ווייל וויל עסן זופ און זופ האט הייסט לאקשן אויך, איז ממילא קומט אויס דער מענטש וויל נישט, איז ממילא דא בורר, אזוי וויל ער זאגן, אבער עס איז א הא? יא ער קען עסן נו, ווער זאגט נישט, אבער ער וויל דאך אבער נישט עסן, אבער ס'איז דאך דא לאקשן, ס'איז דאך שוין דא לאקשן, מעג ער אויסנעמען לאקשן אדער נישט אויסנעמען לאקשן, ער וויל עסן נאר טאקע זופ, דאס איז די שאלה, ס'איז דא אבער לאקשן אינעווייניג, מעג ער עס אויסנעמען צו ניין? עצות עצות איז דא, קען מען, אבער אויב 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 ער לאזט אים עסן געשייט איידער ער איז מסכים ווייס איך אבער יא ער וויל עס נישט איז דא בורר צו נישט קיין בורר יא תודה אפילו ס'איז מענטשן עסן עס דעם אוכל עסן מענטשן אבער ס'איז נישט קיין ראיה וואס אז דאס איז א חלק פון די זופ אז עס הייסן אקעי דער אייבערשטער העלפן מיר זעהן נאך ס'איז דא נאך זאכן פארשטייט זיך דא אקעי אמר חנן הקשיא וואס איז וואך וואס וואס איז דאקס ישראל פיג איך איבער דער מצוה מיט דער חוץ מהציר דער בשם איגוד שיתוים מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי יעקב זיידא די וויזשניצער דיין שליט"א פאר די היינטיגע שיעור בחיים לקשר מעל הקדוש ברוך הוא זאגט ישראל פיג איך איבער דעם תורה מצוה שנאמר על חפץ מן צדקה יגדיל תורה ויאדיר.